Partimos desde la axila del lado izquierdo, una cuarta hacia abajo el punto 1, al frente el punto 2, entre la axila y el punto 1 la mitad del punto 3, igualmente al lado contralateral para el punto 4. Para el punto 5 del punto 1 una media cuarta con el dedo índice el punto 5 y al frente el punto 6. En la parte medial de las escápulas tenemos el punto 7 y el punto 8. Y sobre las escápulas del punto 9 y el punto 10. Aquí palpamos los bordes costales en su porción más caudal para determinar el punto 11 y 12 empezando desde el lado derecho. Posterior a este tenemos que en los hombres en la parte inferior a las tetillas del punto 13 y 14, en las mujeres es una parte más lateral en los ambos lados. En el punto 15 y 16 es en la parte más medial o entre las tetillas y el punto 17 y 18 es debajo de la clavícula.